tere , mina olen Ingrid Maadvere ja näitan , kuidas uues broneerimissüsteemis arvutiklasse broneerida alates kolmandast trimestrist . nii , ma olen praegu nüüd loginud sisse postkasti , see küll ei ole minu oma , aga see on selline , ütleme , tavaõigustega postkast ja kui ma nüüd teen lahti siit lisatääbi ja kirjutan siia tpgag.ee nagu tunniplaan.gag.ee ja vajutan Enter , siis palutakse mul sisse logida . ja me oleme selle keskkonna ühendanud siis GAG-i kontodega , nii et iga õpilane , iga õpetaja saab siia sisse logida . klõpsan siia alla Sign in with Google . nii , ja esimene kord te peate valima ka konto siis , millega te sisse logite , et mina olen juba korra sisse loginud ja kuidas siin siis see broneerimine käib , et kõigepealt siin üleval  saan ma valida siis , mida ma broneerida tahan , kas arvutiklassid kotsepuuhoones , arvutiklassid peamajas , multimeediaseadmed või siis praegusel hetkel ka robootika , mis on kotsepuus . aga siia võib veel asju lisanduda , nii et kui ma nüüd võtan näiteks arvutiklassid kotsepuus , siis praegu on siin kõik hall , sellepärast et see nädal saab nüüd kohe läbi , ma valin siit järgmise nädala  ja kui ma tahan siis Kotsepuu majas arvutiklassi broneerida , siis siit ülevalt ma näen kellaaegu , see on täpselt siis , millal esimene tund algab , teine , kolmas ja nii edasi . ja kui mind siis mingisugune aeg huvitab , siis ma klõpsan selle peale . ja nüüd ma pean siia siis kirjutama , et mis klassiga ma tahan siia tulla , enam ma nime lisama ei pea , näiteks kui ma tahan viiendat T-ga , ma kirjutan ainult viies T  ja nüüd siin kas üleval või all klõpsan nupule create ja close . nii , ja mul saigi siis tund broneeritud ja praegu mul näitab , et viies C ja siin taga on siis Apple iPad 3 , et tegelikult siia taha ilmub broneerija nimi . et kuna mina olen sellise kontoga lihtsalt praegu sisse logitud , minul ilmub siia siis selle konto nimi . aga siin on näha näiteks , et Eero on broneerinud ja praegusel hetkel on praegu kõik minu broneeringu taga , sellepärast et õpetajad ei ole veel siia sisse tulnud  kui mul on nüüd niimoodi , et ma tahaksin näiteks broneerida midagi pikemaks ajaks , see tähendab , et näiteks , et ma tahaksin teisipäeval , et mul jääks siis see neljas tund arvutiklassis kogu aeg mitmeks nädalaks , siis ma jälle klõpsan siia ja nüüd ma , kui ma panen jälle kirja siis selle klassi , millega ma tulen , viiest C , ma võin ka kirjelduse panna , siis ma saan siit valida , et kuidas ta kordub , et kui ta kordub nädalati , weekly , siis ma saan määrata mitu nädalat või siis näiteks , kui ma tahan õppeaasta lõpuni , siis ma saan siit määrata , et noh , et näiteks , et tunnid on siis siin kuni näiteks 5. juunini . nii et ma saan siit siis sellise asja ära määrata ja nüüd , kui ma klõpsan create , nii close , siis nüüd on näha , et kui ma siit lähen edasi , siis näete , see tund kogu aeg on nähtav , nii et teatud tunnid saab endal siis sellisel viisil kirja panna  kui ma nüüd aga tahan oma tunni ära kustutada , et selgus , et ma siia ikka ei tule , siis ma lähen ka siia peale , valin siit more ja vajutan delete ja klõpsan delete , nii et nüüd mu tund kadus siit ära ja siis ma siia päriselt siis tulema ei pea . samasugune broneerimine hakkab ka toimuma näiteks robootika ja multimeediaseadmetega , et näiteks , et kui ma nüüd tahan robootikaseadmeid broneerida , tahan kasutada näiteks nüüd Dashi ja Dotte , siis ma samamoodi otsin nad üles , valin selle kellaaja ja kui ma tahan , ma võin ka valida , noh , näiteks , et ma tahan Dashi ja Dotti terveks päevaks , saan ka juba niimoodi lohistada üle , kus ta siis panebki mul 8:00 kuni 2:15 ja näiteks viiendat T-klassiga ma tean , et ma tahan neid nii pikalt kasutada ja panen selle sellisel viisil kirja . nii et selline tegelikult palju mugavam broneerimissüsteem , kui meil varem oli . ja siin üleval on siis ilusti ka selgitused , et valged alad on siis avatud . mingisugused alad võivad olla ka blokeeritud , mis on täiesti kinni pandud , siis on , mis asjad on siis kinni , millised ajad . ma lähen siia tagasi , kus on natukene . nii , võtame siit selle arvutiklassid Kotsepuu . nii , kus on rohkem tunde . nii . võtame siit ühe veel edasi , et näete , et need , mis siis on reserveeritud , need on siis sinised ja minu enda reserveeringud on siis sellise halliga . ja siis on siin võimalik veel , vot siin on , edasi läheb ka veel pending , mis tähendab , et näiteks , et teatud seadmete puhul nagu multimeediaseadmete puhul on niimoodi , et me peame selle
kinnitama, nii et esialgu siis on ta sellise oranži värviga ja siis pärast, kui IT-meeskond on kinnitanud, siis see õpilane võib kindel olla, et ta saab siis näiteks Sander nüüd on näha, et tahab seda Canoni kaamerat praegu selle kinnitada. Ja siis paast on siis need, mis toimusid, nii et kui ma siit lähen tagasi, siis need asjad juba olid. Ja restricted on siis keelatud, nii et päris palju erinevaid võimalusi. Aga vaatame, kuidas meil selle süsteemi kasutamine edenema hakkab.